I just have to get the coupon for a second. Have a hair washing area? Yeah, I just want to take a place. We can take a seat here also. No, they don't have. Maybe I wash my hands. Old man, maybe they has here. I ask him. I go there and wash my hands. My hands is too dirty already. And I put this bag there. Did you find a place to wash? No. In the old man? I cannot go and get inside the machine because people are asking. I told you, I prefer... סליחה, יש כאן ברז לשטוף ידיים? מה? יש כאן ברז לשטוף ידיים? לא, יש לי מגבון, אתה רוצה? מה? מגבון. מגבון? He has tissue, נה? He has wipers, he does... אפשר מגבונים? זה מותר מסעדה או גלידריה בלי ברז לשטוף ידיים? תודה. Not nice, I think it's illegal. What? To run a restaurant or ice cream shop or coffee shop without a place to wash your hands. מי אחרון בתור? אג'נדה נמל יפו. כן,
ברז, אין שירותים לשטוף ידיים. נראה איך הגלידה, לפחות מקווה שהגלידה טעימה. פה את הפוכים. I think you better connect. Still running, all right. When you get on the bicycle, you have to connect your camera to the bicycle electricity. איזה טעמים יש? קנאפה, מסקרפונה, צ'יזי קייק רמבל, פאי תפוחים, אני רוצה לנסות, קליק, מה זה מהדורה מוגבלת, לא רשומה, טעם השבוע לא רשומה זה, קואלה פטל, סולטד קרמל, זה ננסה, זה מעניין, וניל מדגסקר, מסטיק, שוקולד חלב פרימיום, פיסטוק, טעם חדש, לא רשום מה, ביצת הפתעה, בואנו ביאנקו וקרם עוגיות. מה יש כאן? לוטוס, סורבי שוקולד טוט, פסיפלורה, ליים, קואלה רושה, פירות יער, מנגו, בננה תמר, ריבת חלב, פאי פקן, שוקולד מריר פרימיום, טעם השבוע, שוקולד מריר, שוקולד חלווה, מנטה, שוקולד וניל וווניל דובדבן. טוב, תהיה מעניין, הקרמל מלוח, סולטד קרמל, פאי תפוחים, ובואנו ביאנקו ופיסטוק. שלום, יש לי שובר, קוד שובר לחצי קילו גלידה. מה, אתם לא יודעים איך? איזה חברה? דיינרס. מה? דיינרס. קשר למנהל? טוב, קשור למנהל. אתם לא מעבירים את זה פה בקופה? עכשיו תגיד לנו איך, כי אנחנו לא... לא מלמדים את זה כשהם מגיעים לעבודה? אף אחד מכם לא יודע איך להעביר את זה? עכשיו תעשה מעצמם הביתה.
ממש מבלבל. עבר? לא. מה? כן. חצי קילו, חצי. עבר? כן, כן. אה, מצוין. כמה טעמים אני יכול לקחת? ארבע. מצוין. אז אני אקח ארבע טעמים. מה זה מהדורה מוקבלת? מה זה מהדורה מוקבלת? מה יש? מה זה? מה זה מהדורה מוגבלת? מה זה? יש עד הרי... אפשר לטעום? כן. יש מבטק שזה טובין, אז הוא טוב, כאילו, קלינה. טעים. אני רוצה מזה. עצרת כניסת שבת תוך 60 דקות. איך קוראים לטעם המהדורה המוגבלת הזה? איזה טעם זה? איזה טעם זה היום? זה קליק. קליק? כן. אה, טעים. לא, ליד הקליק. לא כתוב מה זה, כתוב מהדורה מוגבלת. טופי. טופי? מה קורה? לאן היא נעלמה? צריכה עזרה אולי? כל בסדר? את צריכה עזרה?
אפשר איתו מהסולטד קרמל? הקרמל מלוח? לא, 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 זה סולטד קרמל. תודה. תדע, גם מזה. כן. רבע מזה. אני רוצה אחרי זה עוד שני טעמים. אוקיי, מה זה הטעם הזה? כן, מה זה? כתוב טעם חדש, לא כתוב מה. טעים! לא. אני אפשר איתו מהבואנו ביאנקו? תודה, שוקרן יעזיזי. כן, גם מזה. יש בננה? טעם בננה יש? חושב שאין. אם אין אז אין. אוקיי. אפשר לטעום מהקליק? שוקרן. ואני אקח מהפיסטוק. האחרון שיהיה פיסטוק. אוקיי. תודה, שוקרן. פיסטוק. יש כפיות גדולות איפשהו? מה המחירון פה? כמה גביעים אפשר לקבל? חמש. אוקיי, אז תביא חמש גביעים. כן. יש כפות גדולות, כפיות גדולות? לא. רק הקטנות האלה? לא, רק פה. האלה? אה, בסדר. ניסם. אוקיי. אנחנו מזלג אחד. בסקירה.
שוקרן. שוקרן, יא זיזי. Yeah, that's what I look for. אפשר לקחת מהסירופים לשים על הגלידה? מאלה? וואלה. וויסקי. פירותיה. טוץ. לא אומר. You don't have chocolate syrup. Maybe you go there. Yep. You go there for we will be in the shade. I'm not in the shade. I need the shade to film. Yeah. Yeah. No, I first started with this. This I put in the bottom. What color is this? Green. I think he doesn't know green. I never hear him say green. Only black. Black. Yeah. Cock. Cock. He taught me words in English that I don't know. He can be English teacher in his... The English level in Israel is so low. He can teach me. He can be an English teacher in what school. What is this? Three flavors? We will watch in the video. Three flavors? I don't remember. One toffee, one salted caramel, pistachio, and Kinder Bueno. Four? Yeah, four. You have more vouchers for this? No. It was limited. Next time, 1 kilo. 102. Legenda is a sister company of Golda or no? Maybe, I don't remember. No, it's a sister company of Anita. We've been in Anita already. Legenda in Anita? I think it's a sister company of Anita. It's a good ice cream. But too bad they don't have even faucet to wash your hands. Legal. It's okay. We wash it with the alcohol. Sometimes it's not enough. I use the bicycle is dirty.
tested all the flavors. They are good, they are good. The old man in the sea has a big has a big restaurant. The old man in the sea. Very wide. It's a good restaurant. Great They're strawberry and whiskey. You want to try whiskey? They don't have chocolate syrup. They don't have chocolate or vanilla or caramel. They have some short range, they fire on Ashkelon. They fire on Ashkelon, they fire on Gaza envelope. They fire on Nachal Oz, on Be'eri, Kfar Aza. We have to destroy those before the ceasefire will happen. Of course, we still have job to do. But now, Lebanon is top priority. Lebanon is more dangerous. Lebanon fired on Holon past week. Hezbollah. They fired on a restaurant that I took a seat and I told the buddies there that I'm disappointed from Hezbollah. So they tried to prove me wrong. 4 days afterwards, they watched the video. And the debris of the rocket fell there. The Iron Dome air defense shut down the rocket on the way to the hamburger, my favorite hamburger in Holon. Now I fear to make a video about the other hamburger that I love in Bat Yam near Golden Dragon, because then the Hezbollah may fire on them also. In one building you have Golden Dragon and my favorite hamburger. It will be a great loss for me. About Bunker Ranch, I don't worry because they don't have enough precise long-range missiles to shut down all of Bunker Ranch. Bunker Ranch has many restaurants. But to shut down Zed Burger in Holon,
That burger has only two restaurants, one in Holon, one in Bat Yam. And their competitor has one restaurant only in Bat Yam, near Golden Dragon. I'm not sure it's clean. Huh? Oh, all right. It went to the grass and then we moved. All right. I want to check their prices, how much it should cost. I paid only 35 for it, but it cost much more than. Okay. Oh yeah. חצי קילו, 67 שקל. לא, אני אסתכל על המחירים. קילו 119. וואו, איזה מחירים שחיטה. תראי, באנדרי קילו עולה 78, פה ברחוב יפת. למה כזה יקר? שם גם גלידה טובה, למה כזה יקר? יאללה. Without the voucher, 67 for half a kilo. If the complete kilo, 1 kilo, 119, almost 120 per kilo. I pay only 35 instead of 67. Thank you.
the cone. How many cones you ate over there? Two. They gave only five. Five. Maybe we keep it and we eat without cones. We keep it for next time. I fed up with the cones. Charge what? This one. When you get on your bicycle, you have to connect to your bicycle electricity. I think they film there. Mm-hmm. I think a filming crew. Yeah, it's always this one in the top of the filming. Yeah, maybe. Soon when you're a big channel, we need those also. Yeah. Be your assistant. Yeah. Yeah. Once in the past, Niv Gilboa say in the media, in an interview, he say he doesn't care about the animal suffering. He when he eat a good steak, that he care the taste. He doesn't care the animal suffering. So once he took a seat in a restaurant in Tel Aviv, one of the famous animal rights activists, vegan, attacked him, beaten him in front of a camera on live broadcast. He went to beat him. Now all the vouchers also to Golda, the cheapest I can get for Golda is 85 shekel per kilo. Yeah.
Yep. Let's keep it. I trash. I put it in a clean plastic. Yeah, yeah, that's what I plan to do. אפשר עוד מגבונים, לחים? We need to clean ourselves. שוקרן יא זיזי. Where is their garbage here so we can trash? The trash is here. Ah, there. You put it all together here so I can wash it, I can throw it later. Maybe you can wipe this later in your bicycle. Yeah, yeah. So maybe I separate. This I separate. Maybe I hold it in my bicycle for all the time. Okay. For emergency. You want to check the fish market? Yeah, we can pass there. But I don't want to buy this time. Yeah, maybe tomorrow morning. Their fish is not fresh anymore. Maybe tomorrow morning. Yeah. Yep.